Анне чи ӑшӑ, ҫепӗҫ сӑмах тӗнчере. Ача-пӑчашӑн та, ҫитӗннӗ ҫыншӑн та вӑл чи хаклӑ та хисеплӗ вырӑнта. Аннешӗн вара хӑйӗн тӗпренчӗкӗсенчен хакли ҫук. Чӳк уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче Пӗтӗм тӗнчери Аннесен кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫак уява халалласа правительство ҫуртӗнче нумай ачаллӑ амӑшӗсене чысларӗҫ. Мария Изванова пилӗк хӗрача амӑшӗ. Шӑпӑрланӗсем пурте ӳссе ҫитӗннӗ ӗнтӗ. Вӗсем пурте патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Ачаран ӗҫлеме вӗрентнӗ ачасене. Ҫав йывӑрлӑхсене эпир сисмен. Пирӗн вӑхӑтра ҫулталӑк ачасене пухса ларнӑ хыҫҫӑн ӗҫе тухмалла пулнӑ. Ӗҫе тухнӑ вӑхӑтсенче аслисем пухса ларнӑ пирки эпир вӗсене шаннӑ. Мария Андреевна халӗ тивӗҫлӗ канура. Ҫапах та ӗҫсӗр лармасть вӑл. Вӑрман Ҫӗктер ял тӑрӑхӗн пурнӑҫӗнче хастар хутшӑнать. Ветерансен канашне ертсе пырать. Кайри Ункӑпуҫ ял старостинче тӑрӑшать. Ачасене тӗрӗс воспитани панӑшӑн Мария Андреевнӑна Чӑваш Республикин Анне ача амӑшӗн мухтавӗн паллипе чысларӗҫ. Ку наградӑпа тата ытти хӗрарӑма та хавхалантарчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медалӗпе виҫӗ ҫемьене чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.